Bueno, imagínate cuál libro de hoy es. No, es muy fácil, si quieres es solo presentar. ¿Sí? Bueno, buenas noches, queridas amigas paradisanas, queridos amigos paradisanos, bienvenidos a su casa. Esta es nuestra primera actividad artística del año 2014. Espero que sea la primera de muchas y de cada jueves, como ha sido tradición en esta casa. Solo interrumpida en el 2009 por el golpe de Estado y los horrorosos toques de queda de aquel entonces. Así hemos tenido aquí cada jueves presentación de obras literarias, exposiciones de pintura, lecturas de poesía, como es el caso de hoy, o de narrativa. Nos enorgullece muchísimo tener a dos grandes amigos de Paradiso. Martín Calix, una de las voces más jóvenes de la literatura hondureña, de la narrativa y de la poesía, porque él se mueve entre dos aguas, o no sé si entre tres, ¿verdad? Pero por lo menos le conocemos dos. Y Rigoberto Paredes, también poeta y escritor de prosa magnífica de este país, de las viejas exitosas, para decirlo de alguna manera, promesas de Honduras, ¿verdad? Que no se desvió en el camino, que está ahí, que sigue con la pluma en la mano, produciendo, trabajando, amenazándonos con muchos libros, y ojalá que cumpla su promesa. Van a leer para nosotras y nosotros sus parte, una pequeña parte, una pequeña muestra de su trabajo aún inédito. Entonces, con ellos, y después de que apague la música, que todavía está encendida, vamos a escuchar a estos dos grandes exponentes de nuestro arte, de nuestra poesía y de nuestra narrativa, Rigoberto Paredes y Martín Calix, para quienes de antemano, porque estamos seguros de que vamos a quedar satisfechos, pido un aplauso. Sí, ya se apagó la música. Buenas. Primero quiero decir que para mí es una cosa bastante importante estar aquí, porque esto recién no se planeó en realidad, esto surgió anoche. Y es una enorme y grata sorpresa para mí estar leyendo por primera vez, espero no sea la única, a la par de uno de las voces más importantes de la poesía, y uno va creciendo leyéndolos a ellos, y llega un momento en que ahora pues, ya, la vida te pone a la par de a leer, ¿no? Entonces, el año pasado estaba Mayra, que hoy no está, y a Fabricio y todo el equipo de, en ese momento del proyecto que había, se les ocurrió mandarme a La Paz con un proyecto con CDM, un festival allá, y mientras me cagaba del frío pues me llegó un mensaje, ¿no?, de una amiga que me preguntaba si yo sabía por qué los gatos de noche eran pardos. Entonces yo le dije que no. Entonces ella me decía que porque así los seres humanos no los ven cuando van a robar leche al refrigerador, y de ahí me quedé trabajando la idea. Digamos que una especie de ladrón. Quise ser gato y emigrar con ellos en busca de tu amor. Tu amor era todas las cosas que guardábamos en el cajón izquierdo de nuestro ropero
era la llave que abría la puerta de tu sueño de mantarraya. Siempre una mantarraya nos atrapó los sueños y se los comía con gesto de amarnos, sonreía y volaba cerca de tu risa. Yo la veía, cómo se iba despacio enredando con tu respiración de animal marino. Luego despertábamos en medio de nuestra desnudez. Quise ser gato y encerrar en un maullido toda tu ausencia. Tu ausencia era la sombra que habitaba los espacios más oscuros de nuestra casa. Siempre nuestra casa era el mundo perfecto por donde atravesaban aquellas criaturas que tanto amabas. De colores, pequeñas y muy juguetonas hasta el día en que entristeciste. Quise ser gato y ronronear la felicidad extendiéndola hasta tus dientes. Tus dientes eran el techo desde donde mi maullido quedaba atrapado hasta salir en forma de ave por tu vientre. Porque sólo así podías explicarte que me amaras. Entonces me molías los ojos y me dabas unos nuevos que hacías con tus manos de maga. Maga, atravesabas todo lo que yo era y yo no era muchas cosas, apenas las sábanas cuando hacía frío en la cama, a veces el torpe cocinero de pastas, pero debo confesar que lo que mejor me salía era quedarme perdido jugando a mirarte escondido debajo de la mesa. Yo no era muchas cosas, pero quería ser gato para jugar con tu bola de lana solo para que me vieras jugar, para que me leyeras libros que hablaran de gatos, ver películas de gatos, escuchar canciones de gatos. Yo no era muchas cosas, lo reconozco. Apenas un mal aficionado al fútbol que nunca se aprendía los nombres de los jugadores de la selección nacional. Pero vos, que eras maga, pero vos que me atravesabas con todo lo que tenías, un día me dijiste que yo debía aspirar a ser gato. Ellos le dan la vuelta al cielo y no mueren jamás. Entonces yo quise ser gato. Quise ser gato y pardo lamer tu espalda pedacito de noche. Porque tu espalda era un pedacito de la noche que en nuestra cama. Un pedacito de la noche que arrastraba las estrellas y las abrazaba para poder dormir. Yo quise ser gato desde el día en que tu boca pronunció mi nombre por primera vez y ninguno de los dos sabía que eso significaba mirar las tardes cayendo lentas en un café compartido con las hormigas del vecindario y que tu vestido se llenara de las flores que caían del almendro. Cuando te marchaste, nunca dijiste que lo hacías. Vivíamos en el año del armadillo y todos te olvidaron muy temprano. Vos sabías que eso pasaría. Vos sabías que al irte, los gatos emigrarían con vos hacia la claridad de un nuevo día. Quise ser gato y quedarme dormido esperando tu olor de mañana temprana. Quise ser gato y hacer de la tempestad una casa donde habitáramos las lunas de una vida que era la vida de todas las vidas. Quise ser gato y quedarme en suspenso, escuchando los ruidos que hacías cuando decías que la palabra amor era un conjunto de ruidos que solo podías percibir por las noches cuando llovía. Cuando me mirabas, el silencio era el olvido marcado de las pesadillas de ayer, y ayer éramos dos árboles que hablaban con sus ramas entrelazadas para poder invadir la vida de nuestro indetectable naranja atardecer, porque siempre nos invadió el deseo de atardecernos mutuamente y quedarnos dormidos hasta la madrugada. Despertábamos en las madrugadas para sentarnos en la mesa de la cocina a tomar té y fumar, callados, muy calladitos, no fuera a ser que despertáramos a los vecinos. Acércate al micrófono para que se escuche. Nada que valga la pena. Bendición de parte. Hoy fingiré estar loco. Un loco de matar.
puerco y solo, armado con un palo, presto a romper cabezas y escaparates. Un loco de verdad, con un costal al hombro y fija la mirada, ingrávida, perdida, de los locos de verdad. ¿Qué susto habrán de llevarse mis parientes, tan serios ellos, tan disimulados con los loquitos de la familia? Esta ciudad necesita más locos de verdad, sueltos en plaza y en oficinas públicas. Libertad para todos los locos, escondidos tras lujosos muros, en casas de olengo y abundancia. Libertad, que lleven flores a sus muertos, que escuchen a Sabina y Leloutier, que vayan al mercado y coman los tres tiempos como los perros falderos de mis tías. Ah, y que no les hagan fraude en las elecciones presidenciales para que ganen por mayoría absoluta. Este país necesita estar en manos de locos de verdad. Tal vez así. Este es un poema a Alejandra Pizarnik, una poeta argentina que yo admiro mucho, que ustedes saben se suicidó, ¿no?, en París, muy joven. Para otro poema a la Pizarnik. No conozco detalles de tu muerte, nada de ese último deseo que estremeció tu cuerpo de pies a cabeza. Y mejor es así. A diferencia tuya, desconozco ese lenguaje de los agonizantes, las palabras en clave, llaves, decías tú, de las ceremonias del morir. Imagino, eso sí, la desnudez de tus silencios cuando en vida amaste a solas, sola, en esas noches descifradas visiones, solo reveladas a solitarios y a suicidas. Hago a un lado tu muerte, la aparto lejos al mirarte en esa última foto tan bella y triste, como todo lo misterioso que nacía en tus ojos. Asolada pareces, eso sí, por algún certero presentimiento, no el de la vida, flor de verdad, sino el de la terrible noticia que desde París pregonaron las gárgolas. Eso veo en tus ojos, empañados por la sombra deslumbrante, más bien inmóvil, de una muerte. Coleccioné amuletos. Los tenía para protegerme de sus ojos, de su lengua, de la brasa en su corazón de espuma. También quería ser viento, volar, convertido en una nube de tus manos por donde no habita el dolor. Quería ser viento lejos del mar, lejos de su sola de fuego. El misterio llovía. Llovió sobre la ciudad y la ciudad quedó inmersa en un silencio de acero que se rompió el día en que él durmió. Ese día todos volvimos a vernos a los ojos y caminar descalzos para sentir la tierra invadiendo nuestros pies. Respirábamos despacio para hablar con los árboles desde la quietud del movimiento de sus ramas. Coleccioné amuletos azules, pedazos muy pequeños del mar que se encontraba tirado en nuestro patio trasero, allí donde las historias de la infancia se perdieron y nunca nadie más las volvió a ver. Coleccioné amuletos rojos, fragmentos de luz que se extraviaron y los volví a encontrar con frío y con hambre entre la basura vieja donde han ido a parar las fotos de mamá, los cigarros de papá, la voz que se acumulaba de tanto gritar cuando éramos apenas seres de otros planetas,
visitando a los humanos en la tierra. ¿Te acordás? Cuando éramos niños, coleccioné amuletos verdes, hojas que con el tiempo se fueron poniendo pálidas. Supongo que sus poderes de amuletos eran una oferta de tiempo limitado. La caducidad nos invade a todos. Coleccioné amuletos naranjas, pequeños atardeceres que fueron devorados por el olvido. Sus restos ahora son míos y son los únicos amuletos que sobreviven de aquel año terriblemente frío en el que las noches se prolongaban más que los días. No he vuelto a querer ser el viento. Tampoco sé quién se llevó mis amuletos. Se los llevaron todos, menos los pequeños atardeceres. Ellos siguen aquí conmigo. Son muy juguetones. Les encanta que les lea un cuento antes de dormir. Con el tiempo me he ido acostumbrando al sonido de sus risas cuando juegan por las tardes. Pero antes no reían. Sus voces estaban extraviadas y hubo que matar al monstruo para recuperarlas. Leer un poema de este libro, Partituras para Chelo y Caramba. Tras dominar oráculos y tempestades, como era condición en aquellos largos viajes de regreso, Jasón, al mando de los argonautas, logra arribar a su destino, Iólicos. Trae consigo a sus dos pasiones, al ambicionado vellocino de oro, y a Medea, sacerdotisa y hechicera, soberana por entonces de su corazón. Pero no empieza aquí ninguna historia de fastos. El sagrado carnero debió de ser despellejado como a cualquier bruto de los montes por designio de mortales centros. Medea, vuelta ya una impía vengadora, sacrifica a sus hijos para restañar heridas por la deslealtad de Jasón, y este viejo guerrero y nauta de siete mares, abatido fue por un madero de Argos, su nave sempiterna. La terca y severa historia guarda otros haces bajo su trama de juicios para expiación y escarnio de sus víctimas propicias. La terca y severa historia ironizaría siglos después Nicolás Maquiavelo. Este es un poema que yo dedico a... Es un filósofo de origen rumano, ¿no? Pero él es nacionalizado francés, Émile Cioran, que era, como yo digo aquí, un maldito, ¿eh? Se llama Cioran maldito. Imagino tus noches sin pegar un ojo, tu cabeza incendiada por el tedio, llagada de tormentos, tu memoria balcánica maldita, y triste y solo te veo en ese hotel de mala muerte donde recalaste como un cetáceo enorme, tras tu odisea racinar y París, sin deseado regreso. En realidad, poco o nada tengo que decir de tu caída, de tus quimeras y desgarraduras. Eso buscaste, malgré tu amor. Y entre líneas, en el trasfondo de tus silogismos y en tu maldito yo, aletea malherido de muerte un ave fénix. Triste y solo te veo, Émile Cioran. Así como quisiste que incrédulos y cínicos dieran por cierta tu vencida utopía. Corría el año del armadillo y nada era muerto, nada era vivo. La luna
Era un transeúnte con los ojos abiertos y los labios puestos en el frío de un puñal que atravesaba la carne de las juventudes robadas. Nada era muerto, nada era vivo. Nos llamaron perros y ladramos tu ausencia. La ladramos toda. Con nuestros ladridos le dibujamos una sonrisa rota y la mirada contenida en una botella donde antes había un barquito de papel. Hicimos nuestra versión privada de un país enamorado de tus manos. La tempestad de ese año nos invadió la mirada y nos quedamos en silencio por mucho tiempo. Los pájaros perdieron su color y las voces de los árboles eran tan distantes como distante era también el sueño que nos robaron el día que por fin enlistamos los centros de retención. En los centros de retención nos marcaron para que no pudiéramos sonreír, para que nada nos hiciera sentir esperanza, para que nada nos devolviera la memoria. Entonces fuimos olvido y olvido hicimos todo aquello que antes nos construía los amaneceres. Fue entonces cuando comenzó la gran migración, los árboles se suicidaron y los espíritus del bosque marcharon tristes hacia tu boca dibujada con nuestros ladridos. Nosotros lo vimos todo como si fuera una película. Pasaron frente a nosotros sin decir nada, sin vernos a los ojos, sin poder sentir nuestra respiración acelerada y nerviosa. Corría el año del armadillo y corría la sangre de los peces que rompieron el agua de los ríos. Corría el enmudecido canto de los gallos en busca de una nueva razón para vivir. Fue entonces cuando vimos la gran migración de los espejos rotos y nunca más ese año volvimos a ver nuestros reflejos. Entonces fuimos olvido y olvido y olvidamos nuestros rostros. Olvidamos que todo era mentira, que nosotros existíamos debajo de cada gota de agua que caía del cielo y al cielo lo llamamos miedo y temimos entonces de su voz, aunque no lo conocimos jamás. Temimos que su voz nos hablara y nos dijera lo malos que éramos. Y nosotros no éramos nada, apenas blancas sombras que se confundían con los pedazos de la noche que quedaron regados por toda la ciudad. Apenas el intermitente parpadeo de una mariposa que se escapó de tus manos y que luego, al verse sola, se clavó alfileres en su corazón hasta estallar llenita de rabia. Corría el año del armadillo tan deprisa que de él ahora solo se sabe que algo pasó. No se ha vuelto a ver los carteles que anunciaban el final de nuestro tiempo, pero nuestro tiempo desapareció sin que nos diéramos cuenta. Lo de siempre. ¿Para qué sirve el amor si no es para llevar la cruz de un hombre, como quien lleva en andas un cadáver todavía reciente, pero ya cadáver? ¿Para qué? Estás en ese parque, en el café de enfrente, pensando en lo mismo de ayer, como si nunca hubieras estado allí, como quien piensa por primera vez en ese parque, en el café donde mentiste amarla para siempre. Ves los autos, los árboles sedientos, a uno que otro viandante que vuela por ahí, lo de siempre. Pero ahora todo te sabe a inesperado, a desconocido. Esto es el mundo, piensas, esto que cabe en la mano de un niño, en tus ojos estrábicos color sangre. Y poco a poco vas creyendo que el amor era eso, solo un nombre, ese parque, ese café, una primera vez, lo de siempre. Este que se llama Puentes. Más que una alameda o un parque atestado de novios, amo los puentes. Por debajo el agua limpia o puerca, y arriba en sus lomos de argamasa,
las prisas de viandantes cada vez más solos, que seguros parecen de ganar la otra orilla. Amo los puentes, las ciudades con puentes como París o Praga o Tegucigalpa. A verlos me detengo sin importarme el tiempo, y más me gustan de noche si tremulantes lucen en las aguas como cuerpos trenzados bajo sábanas. Puentes, puentes que yo he cruzado de la nada a la nada.